Jaipongarat thurpakpen towar kahino puthak MLA lapen MSC tumaphan kachuning nipon Dolomara menphang charong aphan kapanong pi JJM pen ki pialanga pipe ki rora phan pachongko nang GC kibipon Kardom pinineli birta thanbang phi sami promila timungpi non birtang don pen archiponi tha Sarkar ke wangbom damomlo Sitami non puarni anta Phuloni constituency ka parlo Jaipong araratum kemesan atawar chileng du nonglila Phuloni constituency ka parlo Jaipong ahawar araratum ka chileng atawar kahino piga jok kidam kewang kisuki un I kachipon kachibananta tawar kahino pen kisunga jok Jaipong lapen upper Jaipong menphang chorong singnot rong phar arong araratum kemesan kachilang atawar nang pinang chipusi rong akangbura Babu Rongphar lapen rongara tumpen Pherangkia theino MLA Darsing Rohang lapen EM Kangbura kidinga tumaphan kachuningri padupon athi lebang sotowar ke ko anni aningkan penta nanglanga bang ave pinlang pusi Pherangkia theino nangning chedun Phuloni pen Mirjing Hansi report Karbi Daily News Libom no ruling bom asokar do handai ko anak se chunir chusin ni tum ya so towar manga so tolong pachun ya bhan itu mon an rat pan citra pitu tu sin ni tum chunir pati krim pu sin ni tum rat pan matha bom na la dolong ali na hai ni tum hanang pinang ji na pen itu long lang ra bi itu minta ka lang teng bila ko ro lang lok si jun ya ka tum pu rong pho ngai lang ave ho na sin ni tum ke dak rong ning lam dong kor hu homi do aso dong kor se au rong pho sar anta dak se wang lap lo ei don plik ke bra throk sin tum rong ara ya ke tangti si kong hum la tangti tanglo na be Tapen la barso barpi ke do la bangso hem ke nang legi ma. ala hai nang lek lo Ela Jorjivon Mission pula so puthaka adon tin tame lang chetang pon erji pula so long nang li tumarong long nang li nang lele itela non nang li tum kacheleng to katura long la so puthak nang li tum sijit kan pc pui nya to mane ne ra dang pu bu si alang to ma chon ri pon pu bu sin to ma to mai em phansi nang li tum tera jo han pon na na ke la dosen hang la keling atang la kamra keling atang ma hai lu kelan ni si ba hai si ni ri pu bu sin to ni ma tha dak apar chapong pen dak apar chapong an kitwar hin no pik asi kehla je phanta kisukyun e lapen ajat kisukyun e punoi kosto thip pik lo asi prabjin penil tum han nangra pasanti ningarong pik Ji. non kidulba ma sarkar ni tum han non amat nangra pasanti ningarong pik lo athima kisukyun e kachipon hayutan ni tum kosto pik lo Dogmoka pen langnokso kachilinga towar kahino aphong news along paklang de dapita PWD amai phu lapen Karbianong Autonomous Council Chairman Raju Tiswatum kachilang damde rajok rat kisung Lakha Kripli Korganti constituency ka parlo dogmoka pen samilangso langlokso kachilinga towar kedamtang ningkan hinia phrang SOPDG scheme pen kaselampona towar ningkan hinibet angbong pen towar ke bagalong ongmunak along pen ke inghan karnuk along pen ke langbi laswajok kaikki amat motor ka chingthang ka chitongna labangso towar ka hino along patumi chitini phai kret truck siarni sangti ke pona motor alakha AS31C0363 towar piangbong langbiason karnugalong ka chingthang loga joine pen hawarara tum ke dam kewang kisungna labangso sangti ke roya motor ani kang samalong penlo ka chingthang lapen labangso motor kipa unjia phan JCB pensi sangti anlojia phan bor ilo bonta amotora bang ihinadang longli pen kachirung 1 feet nedu crep ringa jok ihumera JCB un AC kaprega JCB si ke hangnanglo non tower kahino angko ke sangti mate kapre overload amotor chehelat le dete mesenji pusi pinan araradum ninjerinti dokmoka pen moniram be report Karbi Daily News Dolamara menphang chorong aphan kapanong pi JJM pen kipi alanga pipe ke rwala phan pachong konang GC kabor I pusia birta Karbi Daily News asaimalong birta nangpali Karbi anglong BJP sarkar wangde pen kiduk kilak lapen rongajo atogano anta kijuna langki mesen pena thikubalong amat langbaklo vornang chipusi central sarkar pen kepi pono monta isining duga bangki ladagarum ke claim piatum mate grassroots level ke claim kedam piatum si kapano hok piason VP datiti lake na hok takali non mat ke thekdam longke lakhain kora truck Duarbagori constituency arlo sidolo
bangso puthak pini joseme dolamara ahawaralo men phangcho rongarat don pharo societ maphan kapanong pipon JJM pen ki pipon alang ke klempi kasa oi pike isining duk meme athe bangso pa alang pong kiduke ruipi langso alangso alongsi dupidamlo bonta kidu alongta kasa oi thekdikalang alongsi a pipe bi plak chot 11 inchina pipe kibinang jia timsi plastic a pipe si bipi choranwet 11 bangso alangke chiklo joni jon thoman parke damde busi hawarara tumpen ningchepon lasi bangso sailong ke klema bang mate contractor lapen SA bikhatok biatum tame ke klem thupa meka jia phan pachinilo 11 local MSC mate Caribbean Autonomous Council Education EM Richard Tokbia phantame nangchirang dunra nangrap thapusi choning ripon padu News Report Karbi Daily News